Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi. Mbunge kũsyokethya kuma ũthũmũonĩ na itu kumana na mũvũvũano wa kĩũtongoi. Mũyumbe Edith Nyenze kwasya ĩtambya ya ala anini mbungenĩ kwosa myanya ya ala aingĩ nĩkũetete mokũlyo ma ũsakũani wa 2022. Ayumbe North Eastern kũvũthĩĩsya ndeto sya Kalonzo kwasya Ruto nũkũandĩkĩthya andũ mate Akenya mose ivandĩ. Na mũvĩa wa KWS kũnengwa syumwa ilĩ ũmine ngusanĩsyo sya nyamũ na andũ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya mbunge nĩyasyoka kuma ũthyũmũonĩ mũasa wa itu na mĩkimano yĩna muutĩa wa kĩtai kumana na mũvũvũano wa ũtongoi ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũtangaasa ngwatanĩo ya Azimio tayo yaĩlĩte kwĩthĩwa ũtongoinĩ wa ngalĩko ya ala aingĩ, ũtw'ĩo ũla ũnanenganiwe kyumwanĩ kĩvĩtu. Spika Moses Wetangula nĩwalasimĩka ĩndĩ kũũngamya ũneenany'a w'onthe kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa atongoi ma Azimio mbungenĩ kwosa ivĩla na ũnene ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, na vala yu Spika Wetangula wathana akanengana ũtw'ĩo wa mũthya ĩũlũ wa kĩlingisi kĩĩ kya ũtongoi kwĩ ũnĩ, ngusanĩsyo ila siendee kũvaka ndaka ũtongoi wake ta we Spika mbungenĩ nene. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu nĩmaendee na kũthĩnĩkĩwa nĩtwĩtha tiũnengeleelya o ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwasya ĩtambya ya ala anini mbungenĩ kwosa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ nĩyũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ kũkonya ũla wasindĩte kulanĩ mbĩtu sya 2022 katĩ wa Raila Odinga na President William Ruto. Aineena ĩtina wa kũaa ivĩla sya kũtetheesya ala mena mamutha me mwanya ovisinĩ wake wa NGCDF kũũya Kabati, Nyenze nĩwasya kana kĩĩ nĩkĩtonya kũete ũneenany'a mũvyũ kũkonya ũsakũani wa 2022. Ĩngĩ nĩwathana kũendeea kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kwĩsĩla ngwatanĩonĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla. Onesmus Kyalwe na maũvoo. Kũu ngalĩko ya ũlii, mbunge nene yoosa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ. Mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũete mokũlyo na ĩvyũvĩ ingĩ va nthĩ ya Kenya na mokũlyo kauta ĩũlũ wa nũũ ũla wasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ nyuanĩnĩ mũvĩtu wa 2022 katĩ wa Mũsumbĩ William Ruto na Raila Odinga. Nĩyaisye kana Azimio nĩyo majority in parliament. Na kĩno no twakĩsĩ, na ithyĩ twaĩ o majority. Na kĩno nĩ kĩndũ obvious kana nithyĩ majority. Kwoou ithyĩ twaĩlĩte kũsyoka ngalĩko ya ĩno government yĩkalaa. Twĩ twĩkale ngalĩko ya majority, na mwasyo angĩ mesyoka ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Na yu nakyo kĩno, nakyo kyonany'a ũndũ ũnene kana kula iu nao syĩthĩwa na doubt. Ethĩwa nithyĩ majority, nake mũsumbĩ ũũ walikile, nĩwe walikĩte kwa w'o. Ĩsu ti ĩkũlyo. Nyenze aweta kĩ kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya mĩthenya ĩlĩ ya kũnengana ũtethyo kwĩ syĩndũ sya vata kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mamutha me mwanya, twĩvo tũsululu vala ĩkwatanĩte na makundi angĩ, ĩvo ĩla ya Hope Mobility kũnengana ũtethyo ũsu, ĩwete kana ene nthĩ ma mamutha me mwanya nĩ andũ maĩle kũnengwa ũtethyo w'onthe ũla ũkwoneka, na ũtonya ũtumwa andũ moo ala methĩĩtwe maimasũvĩa meyendeesye kĩ-mĩkalĩle, matekwaũva nĩ mavata ma andũ asu. Nalika mbunge nasisye, o nĩendee na wĩa wakwa wethĩa nĩnoona section ĩmwe ya Kitui West yĩna andũ mengĩ mena twana wingĩ wĩna disability. Na neew'a tei nũndũ noonaa mũsyai ũsu makũmbĩa ekala kana kau kuma kĩoko, ekalaa ko mbaka wĩoo nũndũ kaĩtiĩka. O na nzĩa kumaalũka, o na ndaendaa myũkĩlyonĩ, o na ndaendaa ndũnyũ, nũndũ kana kuma vakathi akakuĩte. Na twendee ũu nĩnoonie kĩndũ kĩna vinya na andũ asu nambatina namo. Onana na andũ ma Hope Mobility, nĩ kenda mamaete isululu, na andũ aa natanu mũno yu, nũndũ mũndũ nũkwĩkyumwa, mũndũ nũkwĩyumalũkya wa kũti, atotinda mũndũ mũima kũkĩlanĩlw'a na andũ, kũkĩlw'a na vinya na andũ na kũtwawa nza. Na ũkĩthĩa ndaendaa kyumwa katiwa vu avingĩwe, kana kaethĩa nĩ kana keka ũvingĩwa, lakini yu no mamove. Nyanza nĩwaweta kana walany'o ũũ nũkũendeea kwa ĩvinda no kana onthe ala mena mamutha me mwanya na methĩĩtwe mataakwata ĩvuso ya kũkwata syĩndũ ta ithi makwate kwĩsĩla ngwatano yake na makundi anyanyae. Yu ivĩla ila syĩ vu nĩ mbingĩ mũno, lakini nĩvanĩe andũ 150. Syo 70 no nĩ 80. Na syũkĩte mbingĩ nũndũ kwĩ angĩ makũka mũndũ ũkĩthĩa ndaathimwa. Amaĩtye menengane kasululu ũte mũthime. Kwĩ amwe mothimwa ũkwĩthĩa ndaanĩa kĩsululu kĩna, kwoou mesisya ũla ũkwanĩa kĩna nũũ. Na nĩyo kĩtumi syĩ mbingĩ. Kĩla kĩngĩ, nĩwasya nĩwasisya woona ti ma Kitui West kyoka. Nĩ Kitui County yonthe, na andũ nĩmatethekie, na ala twanzĩanĩe namo no tũendanĩsye namo na mate ma constituency yitũ. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na ala matethekaa tũsululu twa endwa moo meiweta kana yu mena ĩvinda ĩvũthũ na matonya kũthũkũma mawĩa angĩ ma mĩsyĩ. Meiweta ĩvinda ingĩ manatũmĩĩte kũsũvĩa endwa moo. Nakwatie ripoti ĩĩ kwĩsĩla kwa mũnyanyawa ũmwe atũkũnĩa simũ kuma vaa Mũtongunĩ kana tũke kũu nĩtũũtetheka, tũkwate kakalĩ, nũndũ mũtumĩa ndanaĩ nako. Na nũneethĩaa twĩ na mathĩna ma kũthi vandũ, kana nũndũ ndathi, na atũelesya, neetũkie vaa kyoko, na twatetheka na kakalĩ. Nĩmaweta walany'o nĩwamekĩa kĩwango kĩngĩ kya kwĩthĩa matonya kũlilikanwa na kũnengwa ĩvuso ta ene nthĩ ala angĩ mateũvathũlwa. Neethĩaa ndi na vandũ nĩtonya kwĩthĩa ndi na saa sya ũthũkũma mũno nũndũ wa mwana saa syonthe nĩmũkwete. Ĩndĩ oyu tyo mũvea nũndũ yu nathi nake nĩmũsukumĩte, no nĩtonya ũthũkũma wĩa wakwa. Atongoi ala angĩ nĩmaĩlĩwe kwosa ĩvuso ta ĩĩ ya mheshimiwa witũ, wĩthĩe nĩmavikĩa kũtetheesya andũ ala mena mamutha me mwanya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ũneeni wa ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka wa kana President William Ruto ene ĩvango ya kũandĩkĩthya andũ mate Akenya kwa kũmanenga ivandĩ mate athũngũlũle nĩyavũthĩĩw'a nĩ ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya North Eastern, mayasya kana ndeto sya Ruto nĩ mbailu na ũnaĩ wa kũmavetangĩa mĩtalatala ĩmwe ĩla ĩkua ĩvinda yĩasa nthĩnĩ ya kũkwata ivandĩ. O na ũu wĩ o vo, seneta wa Makueni Daniel Omanzo nĩwaleana na ayumbe aa ayasya mĩao yĩtĩkĩlĩtye Akenya makamba kũthũngũlũlwa matanamba kũnewa ivandĩ. Stephen Mwema ena maũvoo. Such a reckless statement coming from Honorable Kalonzo Musyoka, an erstwhile national leader. It's unfortunate. It's unacceptable. You are looking for votes and you want to demean the very people who are supposed to vote you. No wonder he has been trying every election as an underdog. Ayumbe ma ĩlembeta ya North Eastern Kenya nĩmatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa ũneeni wake wa kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto ena mũvango wa kũandĩkĩthya andũ mate Akenya ngalĩko ya North Eastern Kenya ta Akenya kwa kũmanenga ivandĩ kũmatonyethya kũmũkũnĩa kula mwakanĩ wa 2027, ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto kwasya kana andũ ma ĩlembeta yĩu maikathianawa ta tene mainewa ivandĩ. The president's courageous decision to rectify this grievous injustice stands squarely in line with the provisions of Article 19(2), which underscores that ultimate purpose of recognizing and safeguarding human rights is to preserve the inherent dignity of individuals and promote essential ideals of social justice, which is a critical component of any society. The inflammatory and deeply harmful statements made on 8th February are not only reckless but also profoundly dangerous, because national cohesion is very important. We are all aware. We all come from regions. We all have tribes. We all have our ethnic identities. But what brings us together is this flag under this sovereign republic called Kenya. And this must not be negated at any time, because that's what holds us together. That is the fabric. That is the fabric that holds the Kenyan society together, notwithstanding their diverse differences, regions where they come from, and ethnic identification. Ayumbe aa measya kana ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto nĩwaĩlĩte na ũnaĩ wa kũmavetangĩa mĩtalatala yĩ ũvathũkanu na mĩao ĩla ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ manesĩlaa maikwata ivandĩ ũvathũkanu na Akenya ala angĩ. All we are asking for is to be governed just like every other Kenyan community and every other region in this country. We are asking to be governed according to the laws governing the people of Kenya and not have unconstitutional practices like the vetting for ID cards imposed upon us. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga wa Maanzo, nĩwavĩie ĩtheka ũneeni wa ayumbe aa ma North Eastern Kenya na mwamũlo wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ayasya kana kũthũima kĩla mũndũ mbee wa kũnewa kĩvandĩ kwĩ mĩaonĩ ya Kenya, na Mũsumbĩ ndesa kũseũvya kana kũvĩndũa mĩao ũtee wa nzĩa, nũndũ mĩao ĩseũvaw'a nĩ mbunge. I'm aware of the statement recently issued by members of parliament from northern Kenya. I'm aware that this statement was drafted and written by the Honorable Farah Maalim, who is very bitter now that Wiper has chased him away from the Wiper party. And I'm also aware that in northern Kenya are neighbors with eastern Kenya, and a lot of our people live with our brothers in northern Kenya, and in eastern Kenya, we live with a lot of their people and do business with them. Maanzo ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũũ ayasya kana umanĩtwe na Farah Maalim, ũla wĩ na woo nũndũ wa kũvetangwa kyamanĩ kya Wiper kumana na ũneeni wake wĩ na kĩvũthya kwa amwaitũ na Akenya. There are regulations and an act of parliament which regulate as to making sure that you sieve out to make sure that the people you issue with IDs were born in Kenya and have not crossed the borders. And this applies to all borders, not just northern Kenya. And therefore, that particular regulation and that particular law can only be made by parliament, but cannot purportedly be made by the president on a roadside declaration. There are many laws recently, especially related to security, where the government, either the Minister of Interior or the president, have made roadside declarations and implemented them. And as a member of the committee dealing with delegated legislation, we have summoned the relevant ministers and permanent secretaries, one of it being the charging of IDs, you know, to Kenyans. Those must be regulations which can only be made law by parliament. So the president cannot make law. And if he makes a presidential order, then there must not be another existing law in that particular realm. And as soon as a law is made by parliament, then an executive order comes to an end. And therefore, the government must respect the law as it is. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS nĩwanengwa ilungu ya syumwa ilĩ kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa katĩkatĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ. Isionĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni, mũno nzou ila syĩthĩĩtwe isumbũa ene nthĩ kwa ilungu yĩasa, kwĩ vo kũmanangĩa malĩ yoo o ũndũ ũmwe na mathayũ kwĩthĩwa maĩte kumana na mavithũkĩa ma nyamũ isu. Aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Kanyungu kũvingwa ilasi ila inaakiwe ungu wa kĩnandũ kya CDF, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Mwengi Mũtuse nĩwatũla mũtĩ mũvĩa ũũ kwa kũweta ta wĩthĩĩtwe ũithũkũma na kĩkono kũmina mavia ya syumwa ilĩ syũkĩte ethĩwa mũvĩa ũsu wa KWS ndwĩthĩwa ũminĩte kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu. Ken Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala watoesya ndambũka ya kũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West vala avika sukulunĩ ũũ wa Kanyungu Primary. Kĩo kya ene nthĩ kũnyamaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ mũno nzou kyeyumĩlya nzou ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa mĩũnda yoo na kwananga malĩu mĩũndanĩ, na ĩngĩ kũmanangĩa malĩ yoo ya lato mũnene. Hapa kuna ng'ombe wengi ambao kwa eneo hili wameliwa na hawa wanyama na hakuna compensation. Mashamba ikiliwa, no compensation. Sasa tunauliza tafadhali, kwa heshima zote, ikiwezekana, tafadhali hawa wanyama waondolewe. Ene nthĩ aa mateta kana nzika ĩyo syoo sya kũneena na maovisa ma mũvĩa ũũ wa KWS kũinga nzou isu ĩtina wa syavithũkĩa mĩũnda yoo syĩthĩĩtwe iteũsyaa matunda. Ĩtina wa kwĩtha maovisa aa makua ĩvinda yĩasa kwĩtĩka kĩĩo kyoo vala nzika ĩyo sya ene nthĩ aa ũngĩ sya kũtũngĩwa wasyo wa mĩũndanĩ yoo nasyo syĩthĩĩtwe ikima ũkũta. Ndovu wameua wengine, hippopotamus wameua wengine, na hata crocodiles. Na hawa watu wakishafanya hivyo, wakiuawa, wakiumizwa, Kumekuwa na shida ya hawa watu wetu kulipwa, maana wao wakianza mambo ya kwenda kufuatilia, muda kidogo unaona hiyo kitu ni kama imeisha. Na Bwana Mtuse, maana unajua hiyo kitu ninasema, maanake kwako ni kwa mto, unajua hizo vitu zote ziko. Kwa hivyo tunaomba kwa hekima utusaidie vile hawa wanyama tunaweza kutenganishwa nao, maana watu wa wildlife walisema tuna haki tujizoeshe kuishi na wanyama. Ni vigumu sana. Nĩ kumana na kĩĩ vala mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi West Mwengi Mutuse wanenga maofisa asu mwĩlĩ kũthĩnĩkĩa kĩĩ vala ũvathũkano na ũu waweta ene nthĩ nĩmekwosa mĩao mokonĩ moo. Nzou. Nzou, wethaa nũmbĩw'aa yu nzou. Nzou, nzou, na mwene nzou. KWS. Vetangai nzou vaa. Wavetangai nzou vaa. Ĩĩ, na nĩngũmatavya o ĩngĩ. Nũndũ nĩona mena kĩvũthya kidogo. Nũndũ nĩona mena kĩvũthya kidogo. Nĩtondũ tindaa tũneenete kĩndũ kĩmwe. Hatuwezi kuwa tunaongea kutoka asubuhi, mchana, jioni. Kila siku napigia mtu anaitwa Doctor Kanga, Director General wa KWS, namweleza ndovu zinasumbua watu wangu. Kesho kuanzia asubuhi saa 7 jioni napigia Director General Doctor Kanga, namwambia ndovu zinasumbua watu wangu. So Doctor Kanga na ndovu zako. Doctor Kanga, Director General wa KWS, na ndovu zako. Ndovu tuliwaachia huko Tsavo. Huku ni kwetu. Ndovu wametusumbua. Wameumiza watu wetu. Wamekula mali yetu. Hata mahali kwingine nimeona wameharibu nyumba za watu wangu. Na watu wangu hawana furaha na mimi mwenyewe sina furaha. Ukweli. So, mtuambie kama ndovu zimewashinda, ujue hawa watu wetu, we grew up as hunters and gatherers. And we can deal with them. We grew up as hunters and gatherers. Kwa hivyo kama KWS mmeshindwa na ndovu, we were known as hunters and gatherers. Na ikifika hapo, tutasema na tutadeal na wao. Na nyinyi you will not take us anywhere. Ndĩthya nene ya nzou ila ĩthĩĩtwe isumbũa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kanthũngũ na isio ingĩ ĩthĩĩtwe ĩkĩla kuma kĩthekanĩ kya nyamũ kya Tsavo kwĩsĩla kĩsionĩ kya Wandei vala waya wa kũisiĩĩa ũvikĩtw'e. Na ĩtina wa kũvithũkĩa mĩũnda ya ene nthĩ aa, nzou ii syĩthĩĩtwe ivitha kĩthekanĩ kya mbee wa ĩka 42,000 kya kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi kĩla kĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩkũmbũlyũ. Even if we are in government, we will not allow. Mũtongoi TV kuma Kanyũngũ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kũvikĩa vau, mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe ya kelĩ yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mũema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya tuk-tuk kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩyenda ngavana wa kaũndĩ ĩno Wavinya Ndeti alikĩlĩĩle katĩ na kũthĩnĩkĩa thĩna wa maovisaa ma inspectorate ala methĩĩtwe maimanyamaasya ũvathũkanu na mĩao. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Joseph Kioko Mũtĩsya, nĩ kana ve amwe ma maovisaa matethĩĩtwe mayatĩĩa mĩao ya ũthũkũmi na kũmanyamaasya atwai ma ngalĩ sya tuk-tuk, ũndũ ũla wenda ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ ethĩwe na kĩkalo namo kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa thĩna ũsu. O na ũu wĩ o vo, kwanana na ũũngamĩi wa maovisaa aa, nĩ kana thĩna ũũ nũthĩnĩkĩawa na syĩko ta isu iyĩsa kwĩtĩkĩlwa kũendeea silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma ngalĩ ma tuk-tuk vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Joseph Kioko, nĩ kana ve amwe ma maovisaa methĩĩtwe mainyamasya atwai aa ma tuk-tuk ũvathũkanu na mĩao. Na ũmũnthĩ nakwatĩwa ngalĩ yakwa kwakya saa 1, na ndeleva wakwa nĩetwaĩtwe ekĩtwe ngalĩnĩ atwaĩtwe kotinĩ, lakini mateleva mamũtetheesya aumw'a. Na amina ũlekywa, nĩmoosa ngalĩ yakwa makwĩa breakdown ila nĩsyalenga. Na ĩtĩsĩ kana nĩ cartels mbwaa siendee kana ngalĩ ya ĩvithwa 3,000 nĩtĩmbwaa atĩsĩ mũnene wa operation wĩsaa 1,000. Emba chairman takwa ngwarasĩwa andũ makwa ala me nthĩ namo mesa kwĩthwa paendee wata. Andũ makwa maĩ manavanga maandamano, lakini nũndũ tikwenda ĩkĩa mama aibu nũndũ nĩtĩa mũsakũie. Nĩneea andũ makwa matũlĩe. Nĩkũlya Madam Governor na harassment nthĩnĩ wa asikalĩ ma county government. Nĩkyo kĩtumi atũa yoosiwe nĩ ũkokwatĩwa ngalĩ, nũndũ ũla wokokwata ngalĩ aasya enda amanye we pastor ũsu ũkwĩta chairman we nũũ. Nyie tĩi vaa tũkũsindana. Nyie nĩnĩyumĩtye kũsupport Madam Governor na ngwosa revenue. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu wenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ alikĩle katĩ na kũmaĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma ũthũkũmĩa vatĩĩwe mĩamũlo ĩla yĩkĩtwe. Embwĩthĩĩtwe ũkomplaĩ, nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma tĩaraswa? Tĩi na iwanza, mũndũ embwe nĩwakomplaĩ wĩvete sticker ya mwai na ya mwaka. Ethĩwa ona embwe ethĩwa ipiki kana idrop, ekwatĩwa kĩ? Ekwatĩwa nĩ kĩnengĩ, na iwanza esyaie. Nĩnendete ngevoya iwanza, na iwanza nĩnaĩwe. Yu nye mwene nĩngwanangĩwa ũtongoi wakwa, na andũ makwa makwatwa nĩmeũngũlya pastor we motũtetea nĩ kyaũ? Eũ namatatea ndituka nĩ mũthũku. Kwoou nenda ũpindĩthw'a, nĩ kana ndikatetee andũ makwa. Nyie nĩ ready. Embwe kotinĩ nĩtwawe. Nditetea andũ makwa. Nũndũ manzakũie. Monie naĩlwa matetea. Nĩ ready matete. Kwa vyovyote vile. No mũthĩ wo masya memina sinema nakwa. Wona nyie menda ungwana mandwae kotinĩ. Embwe Madam Governor tena ũsakũĩte ũkarasiwa. Na nyie ngosa koti. Ule Madam Governor atwĩw'ĩe tei. Etũnenga appointment mũtwae mathĩna maitũ. Lakini ũnĩ next, konĩsĩ vyape nĩ kyaũ? Nũndũ bado maisha makwa me hatalini. Nũndũ bado mwana ũsu nũkwasya bado nĩw'a ta nasinda. Nũndũ nĩw'a natetheka, nũkũkũkany'a nakwa ngwate. Kwoou nĩkala taũni nde na mũuo, nĩnamanthie ngavana anzũvĩe, ena mũnekula na andũ makwa. Ũndũ wĩ o vo, ngavana wa kaunti ya Masaku ethĩĩtwe ndathingĩla kana vai atandĩthya maĩlĩte kũthĩnw'a, naw'o ũũngamĩi wa maovisaa ma inspectorate maelesya kana nĩmeũthĩnĩkĩa thĩna ũũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩ kenda kwĩthe mũuo na wĩw'ano katĩ wa atwai ma ngalĩ sya tuk-tuk na maovisaa asu ma inspectorate. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa nĩma na ũĩthya wa indo nĩyenda yĩkĩĩthye nĩyasomethya ene nthĩ vata wa nzanzo ila syendee kũsanzwa indo nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩtwaĩĩw'e ikonyo syonthe sya nthĩ ya Kenya, na vala amwe ma aĩmi methĩĩtwe na nzika ũndũ ĩseso yĩu yĩthĩĩtwe yĩisukumĩĩwa nĩ silikalĩ. Ũu waneenwa nĩ William Sila Mutiso, ũla nĩ ũmwe katĩ wa atandĩthya ma indo sokonĩ wa Tala Matũngũlũ, ayumbũla kana ene nthĩ aingĩ me kĩvindunĩ ĩũlũ wa nzanzo isu ĩtina wa amwe ma atongoi kwĩthĩwa mainyaĩĩkya maũvoo meũvũvũany'a Akenya ĩũlũ wa nĩvatonyeka nzanzo isu ikethĩwa itonya kwĩthĩwa na mũisyo kana ũthũ kwa indo. Nake Geoffrey Makau, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa indo kũũya Matũngũlũ, nĩwamataa aĩmi kwĩkalaa maikunĩkĩla mathĩna ma indo syoo mbee wa kũinenga ndawa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Sila Mutiso aelesya kana ve waĩlu ene nthĩ makonyw'a mũno na nzanzo ĩla ĩkũnewe indo syoo, ta kũnewa mavundĩsyo kana kũkũlw'a makũlyo, ĩla yĩtawa ta public participation, no kana manengane mawoni moo ĩũlũ wa nzanzo ĩno mbee wa kũmĩvĩtũkĩthya. Twĩ vaa ũmũnthĩ soko witũ wa Tala wa indo, tũendee na biashara sitũ, na nĩtũkwatie ripoti kana kwĩ njanjo ĩĩ introducĩtwe nĩ Commander in Chief Daktari Ruto. Lakini ve makũlyo ala twĩ namo, nũndũ maĩle manambie kũka makatũnenga civic education, tũkamanya njanjo ĩĩ nĩ ya kĩ na yenda kũ achieve kyaũ. Na mamina civic education, mayĩka kĩndũ kĩtawa public participation, nĩ kana ene nthĩ makũne kura wĩthĩe mayetewe njanjo nĩmesĩ. Ndeto ila syĩ katĩkatĩ wa ateti na atongoi angĩ me silikalĩnĩ aweta kana nitonya ũvuany'a mwene nthĩ na mũĩmi ĩũlũ wa nzanzo ĩno. Kwĩthĩwa aĩmi aingĩ matanesa ũmanya kana yĩ na ũthũ katĩkatĩ wa indo syoo kana no nzanzo ta ila ingĩ. Lakini kĩndũ kĩu kĩsukumĩtwe ũkethĩa ĩta ve agenda ĩngĩ. Nĩĩw'a atongoi amwe ma siasa mayasya kana ng'ombe syakũnwa njanjo ikambĩlĩlya ũsuvĩa. Nĩĩw'a mayasya kana ng'ombe nĩkũimbwa DNA yoo ya affectiwa wĩthĩe ng'ombe isu nĩ ta GMO. Maũndũ asu onthe twĩmesĩ. Kwoou silikalĩ tũkũlya, mũtanamba kũ introduce njanjo ĩĩ kũũ, twĩ na thĩna nayo. Ũkai mwamba ũtũelesya ĩ, yo kĩĩ nĩ kyaũ mũkũete at this time? Na twamina mwĩka public participation, ene nthĩ yonthe, nyie nĩ mũĩmi mũnene mũno wa indo, na nĩ mwana biashara, nĩ mũthĩnzi, nĩndiliaa na ng'ombe. Na makũlyo asu no nginya tũsũngĩwe, nĩ kana twĩtĩkĩle kana njanjo ĩĩ ng'ombe sitũ no itonyawa. Lakini vate kĩu, ndiona twĩtĩkĩla. Aendeea na ũelesya ethĩwa nzanzo ĩno nayo nĩkũendeea, ndĩkesa ũtilikĩla na kũtia aĩmi mate nayo, na mũno mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala nzanzo kana ĩseso yĩtanamba kwambĩĩa. Ethĩwa nĩkwĩthĩwa twĩka nĩyeetĩkĩlwa na limalimo wa Ũkamba wa Lower Eastern, nĩveenda consistency. Ũkethĩa maikokaa o ĩla masũanĩa, tũikamĩw'aa kũya Rift Valley, kũya Turkana, kana kũla kwĩ ng'ombe ingĩ, nĩvaĩle that consistency. Na tũitavw'a nũndũ kũu kwĩ extension officers ma agriculture. Wĩthĩe nĩmeũtũelesya njanjo ĩsu ĩkooka mũthenya mũna na ĩkeembwa ĩ achieve kyaũ agenda fulani. Kwoou ĩ consistency nĩ kĩndũ kya maana mũno. Nĩkũlya aĩmi onthe ala ma limalimo wa Lower Eastern na kũya mbee, twĩthukĩĩsye ũndũ silikalĩ ĩkwasya. Lakini tũtanamba kwĩtĩkĩla ng'ombe sitũ itonywe, no nginya silikalĩ ĩtũelesye yeetie nzanzo ii i achieve agenda yĩva at this time. Vate ũu, ndiona tũtonya kwĩtĩkĩla. Nũndũ twĩw'a ndeto mbingĩ kuma andũ mesĩ, atongoi ala maitũ ma siasa, mayasya kana ng'ombe syatonywa njanjo ii nitonya imbwa i affectiwe DNA. Nĩtwĩw'a kana kĩndũ kĩĩ ta kĩetetwe na andũ ma America. Nĩw'a maitũ Bill Gates kana meva. Kwoou tũyĩsĩ, tũelew'e nĩ kana tũmanye ũndũ tũkwĩka. Na ĩkũlya aĩmi twambe eteela. Tũiketĩkĩla kyanjwe, nĩ kana silikalĩ ĩtũelesye, nĩtumasya koti. Na wĩa wa silikalĩ nĩ kũtũelesya, nĩ kana yetĩkĩla kĩndũ ĩthĩe twĩsĩ. Geoffrey Makau, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa indo kuma Tala, na kĩmakũlya aĩmi kũsya syĩndũ syoo kĩla ĩvinda vate kũleela kana kũilekelya, na ĩngĩ kũmanya mawonany'o ala mevo mbee wa kwĩsa ũvinyĩka na kũtũmĩa ngalama nene kũsiita. Kwa farm keeping ama maintenance, mnyama anafaa kuangaliwa every month na kunafaa kuwa na kitabu ya records. Wale wanyama wameangaliwa na wale wametibiwa wanaweka kwa kitabu ya farm records, na after 3 months anakuwa ameandikiwa next visit ya ile siku daktari atakuja tena, ndio mkulima asisahau ama apuuze madawa zenye zinapewa. Sasa clinical signs ama maonyesho kama mnyama ako na hiyo ugonjwa, nĩ ũla wĩtawa mũthingithũ. Ve itau syĩkũka kũu maaũnĩ katĩkatĩ ya mavũngũ, nĩyo sign ya mbee ya mũthingithũ, na kwĩta ũta na kũthiany'a maeo. Alafu after that, sign ĩla ĩkwĩtha yonany'a ya mwiso vyũ, ĩla full blown stage, kana chronic, ĩla vatĩtaa chronic stage, nĩ itau syĩkũu kanyw'a na syĩ ũĩmĩnĩ, ũsethĩa ng'ombe isu ithĩia. Mailethĩa maililye indo syoo kwa ĩvinda na ĩvinda, maililye kana clinical signs isu nĩmeũsyona, mayona tũkili tu tũikwatanga kũu katĩkatĩ ya mavũngũ, maiketele kĩtau kĩseũka. Isu nĩ early stages, kũu kava makaweta tene. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũilekany'a na maũvoo asu, kaũndĩ ya Makueni nĩyambĩĩa mũvango wa kũandĩkĩthya itheka kwĩsĩla mũtandaonĩ ungu wa mũvango wa One Stop Digital, na ũla ũkwete ũthũkũmi w'onthe ũkonetye itheka vandũ vamwe Makueni, kana Ardhi System, na ũla ũtetheesya maũvoo ma itheka kwĩthĩwa matonya kũkwatĩkana kĩla vandũ nthĩ yonthe. Mũvango na ũla wambĩĩw'a nĩ Ngavana Mutula Junior nĩwatĩanĩte na ũla wa silikalĩ nene wa Ardhi Sasa, na ũla ĩndĩ ũtonya kũtũmĩka masaa 24 mĩthenya 7 yĩla ũkwendeka. Caleb Kyalo na maũvoo. You can see the map of Wote from the system. Akĩneena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa ĩseso ya kũvingũa mũtandao ũmwe wa itheka, Ngavana Mutula Kilonzo Junior aweta kana ĩtambya ya silikalĩ wa Makueni kũete mũtandao ũũ nĩ kũmina ũlũsani maũndũnĩ meũkony'a ndĩvi sya land rate na ĩngĩ kũmavetangĩa atandĩthya ala mendaa kwĩkĩa mĩradi ya maendeeo vaa Makueni wia wa kwasya malĩ yoo. Kwa hivyo ni njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba wawekezaji kwanza wanapata ile kitu tunakiita security of tenure. Hapa Wote watu wamejenga manyumba ya kifahari hapa na hawana title deeds. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi nalishughulikia kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu hata ukisema kwamba si mambo ya pesa ya wale wa revenue, kitu ambacho watu wanakipigania cha uhuru ni umiliki wa ardhi. Makueni in 2025 watu hawana cheti cha property zao za 50 by 100. Ni jambo ambalo limechangia katika rates za properties zetu. Ukiangalia rates za properties za Machakos na even Lamu, wale ambao walipata vyeti, unapata one eighth mahali kama Syokimau is very high kwa sababu wako na vyeti. That is what I'm looking for. Ninatafuta njia mwafaka watu wapate vyeti vyao, walipe, tukiwaambia walipe, wanapata katika simu zao, kama vile mimi nimepata invoice yangu. Amwe ma ene vuloti Makueni makielesya kana yu mayĩtha na thĩna wa kũthi kwovya maovisinĩ kenda kũĩvĩa land rates, na ĩngĩ vaikethĩawa na maũnyung'ĩthĩsyo ma kwasya mavalũa ma itheka. Leo tulikuwa tuna launch Ardhi Makueni. Sasa itakuwa rahisi sasa kulipa mambo ya ushuru wa our plots. Hii itasaidia mtu popote pale atakuwa, atakuwa analipia bila kuja kwa ofisi. Pia tunashukuru gavana wetu kwa kutupatia huu mtandao, sababu mambo kama corruption haitakuwa tena kwa mambo yetu ya our plots. Uzuri mwingine, mambo ya kunyang'anywa ardhi, that is double allocation. Sasa hakuna mambo ya mtu kupoteza mali yake ama plot ya mtu kununuliwa mara mbili. Mbeleni nilipokuwa diwani mwaka wa 2007 hadi 2013, kulikuwa na shida ya watu kusema wamepoteza stakabadhi zao, zimefichwa, hazipatikani. Na kwa hali ambayo tumeanza sasa, inamaanisha ya kwamba hakuna mtu yeyote atakuja kusema amepoteza stakabadhi zake, kwa sababu zitakuwa katika hali ya mitandao, hali ya dijitali. Na gavana wetu Ametusaidia sana. Upande wa Malili, shamba zimeenda. Kuna wenye walikuwa wanaitwa madirectors, shamba ziligawanywa, kila mtu akapata haki yake. Kwa oyu kaunti ya Makueni nĩyo ya mbee kana nĩ ĩmwe wa kaunti sya mbee vaa Kenya kwĩthĩwa na mũtandao wa mũthemba ũũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. President William Ruto nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mĩvango myaĩlu ya ngwatanĩo ya ene maviasala ma kĩmbene na ala ma silikalĩ, na nĩyĩyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya viasala. Ĩngĩ, President William Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũmakwata mbau ũndũ vaĩlĩte ene viasala aa kũĩkĩĩthya kana mũvango nĩwaaĩla. Tunaelewana? Senior school naenda ku career specialization. Four, five, six, ukafanya nini? Haya, clap once. Kaa vizuri. Class teacher, eight sound. Na ukitaka kupita Nawaomba waelewe CBC kwa sababu ya CBC si ngumu, lakini kama hawajaelewa inakuwa shida. Na wajue CBC ni mpya, CBC inazidi kutengenezwa na CBC kila wakati inabadilika. Ikibadilika ni kwa manufaa ya watoto wao. Kwa hivyo wa embrace zile changes zinaletwa. Umuhimu wa CBC ni kwamba ni competence based curriculum, inatoa kipawa cha mtoto, sio mambo na mtihani, mtihani. Fruitful discussion last night, since we arrived here, with our We have good plans for the initiative from you. We use, there's a huge demand of millions of heads of livestock. عدا الاستهلاك اليومي. I want also to join the president of the chamber in thanking the two. In fact, we will be getting the real estate people talking with the real estate folks on the other side who have already signed an agreement which we witnessed. The best 4 years of his life here in Kenya. ونعتبر السفير Trade, industry and investment, the senior business to business matchmaking yesterday. It resulted 1.17 billion US dollars for April this year. We're going to take approximately. But given, of course, how much he has been really advocating for Kenya, who has been really active ever since we started the discussion for, They are very much interested to invest in discussions, so it could allow us on a public and private partnership. المسألة هو تبريد بتصدير للصناعة الحرة، أو زونات المناطق الحرة في Stability, the ease of transfer of funds, and the investment climate, the positive investment. كما لا يفوتني أن أرحب برجال الأعمال الكيني. President of the Kenya Chamber of Commerce that will come in about 2 months, over 100 people. مع سعادة السفير السعودي من المطار إلى الفندق، كان من أجمل السنوات التي قضاها في كينيا. I'd like to conclude my remarks. Enable business people in Kenya and in Saudi Arabia to work together. That, as was said by the president of the chamber, I want to let you know that there is a bigger opportunity. The tripartite export from Kenya to America, duty have negotiated as a country different view is that this relationship is beyond Kenya and Saudi Arabia. We can make it a bigger relationship. كبيرة إنه في Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ katwambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩva nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa wa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ũyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025, kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa tũsonge na mbee. Asyai nĩmendeka makwate mbau kĩsomo kya mũtalatala mweũ wa CBC kwa kwĩthĩwa wĩthĩĩtwe ũithĩnĩkĩa inengo sya syana kuma syĩ ilasi sya nthĩ. Wĩto ũũ waumwa nĩ Wambugu Kamau, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩkundi kya CBC Champions kavindanĩ kala ĩvikĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Mamba Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, no kana kũsomethya syana o ũndũ ũmwe na asyai kũkonia vata wa mũtalatala ũũ. Kyathĩ kĩĩ kyakwatwa mbau nĩ ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũũ wa Mamba. Waelewe CBC kwa sababu CBC si ngumu, lakini kama hawajaelewa inakuwa shida. Na wajue CBC ni mpya, CBC inazidi kutengenezwa na CBC kila wakati inabadilika. Ikibadilika ni kwa manufaa ya watoto wao. Kwa hivyo